Oto adha taku tiwa omuntu ngoka mbela okwa hakwa. Ano okuhakwa shoshene osha hala kutya ngiini? A nyatipalekwa. Okwa ngonopalekwa palupe lokunyatipala. Oha djala nee onyati idjuu. Osho nee to hange efimbo limwe nongeenge otamu lu nande onaye, ite ku efa manga ina findana. Oha djala unene onyati idjuu. Omuntu nee ngele ta hakwa, nande ongaashi nee ngaye nguno nda kulupa ndi thike mpano, otandi vulu ngaa ndishi kuhakwa? Aaye, ito dulu uhakulwe kolovelo. Peemhito dihapu oto hange ngoo okaana taka hakwa ashike kanini ngai. Vahapu tave shi ningi ngoo nande opefimbo linya. Vamwe oha hakwa ngoo nokoina eshi ngoo okaana taka pitifwa monduda ngai yavo otave ka hake. Ile eshi ngoo tave ya vati okukulula kweexwiki vo otave hake. Eshi ngoo tave uya okudika oshinyenye nokudika eendilo vo vamwe opo nee hava pitile opo mokuhakununa. Ya, okaana nee eshi taka hakwa, ndishi aanhu ayehe ohaya kala po ngaa ye wete kutya hano otaka hakwa. Osho ito shi mono ngeenge tashi ningwa shaashi omunhu iheshi ningi ta popi. Umwe oto hange ngoo nande ota nu ngoo pefimbo ngoo liya anu nande okaana eshi ngoo taka di poshinyenye ndai ta nu ngoo nande omoshitenga shaye shomalodu ndee u mone ngoo moshipala shokaana ota ti pyo ita popi sha nee vali mushi udite ngoo mwene naashi shaye ha popi momwenyo ile momutima waye okwa haka ngaho. Sha hala nee kutya aantu ohaya hakwa opo ya kale ngeno yena onyati nenge pamwe yena onyanya nenge. Ngeenge omunhu okwa hakwa itashi ti ngeno omunhu ena onyanya. Sho osho wange omunhu ta ti ota hake okaana kaye shaashi okwa hala ngoo omunhu a kale ngeno a nyatipala. Po opuna nee vamwe oha hake omunhu neemhepo didjuu. Omunhu a hakwa omudjuu nee shaashi omunhu ngeenge okwa hakwa ota dulu okukufa keshe oshilwifo shili komesho yaye ngeenge ota mono naye. Ye nee mutu omuntu oha hakwa kulye ano naanawa? Peemhito dihapu okohingo, ndee haku ha ashike owendala, nokovakwapata ngoo vokepata lohe, shaashi okuhakonwa otashi kwatelele kohonde, ito di ashike oko ndee otoya u hake okaana keshe kepata leni, no ino ota dulu okuhaka ngoo. Ye nee ngele omuntu ta hakwa otashi kwata ngiini ngele okaana otaka hakwa okashona? Otashi kwata eke shaashi shomepata otashi ningwa kovanhu vomepata laye, ohonde yaye ngeenge ovanhu vokooxe ile oxeegona otashi mu kwata ashike, ile ngeenge oshomepata looina nasho otashi mu kwata shaashi ohonde. Shaashi ou wete okaana ngeenge ka dalwa oshike haka dulu okupata olusha, otaka dulu okupewa oinima yepata. Omuntu nee ngele ta hakwa ohaku tiwa nee pamwe okaana ha taka hakwa oko ha ngaa nee kokamati nenge nuunona wuukadhona ohau hakwa? Ihashi ningile kutya olyelye, keshe umwe ota dulu okuhakwa ashike. Osho nee ohange pu na ovalikadi vamwe ngoo, ile okakadona ngoo vamwe ve li po nghee ke li po, ndee tamu ikwata nako kutya indeni mondapo, otake ku lwifa ndee fiyo take ku denge. Iinima mbino nee ya nika okuhaka ndishi inayi kwatathana noshitya shiya haku tiwa omuntu ota pewa olusha ndishi? Aaye, itashi faafana shaashi omunhu ngeenge ota pewa olusha ye eenghono dokuhakula, ou ota pewa eenghono dokuhakula, ou ta hakwa ota pewa ashike eenghono, ta nghonopalekwa a kale e na onyati, ta djalekwa ashike onyati, opo kaa kale unene ngeno ta findika findika povanhu. Onda dja ngoo nale ndee ohandi udu ngoo taku ti okaana ko mbela okahakwa, kutya oku kale ngoo okaana ke fike peni, oto dulu ngoo toka tangunina opo ndee to kufa oshimati ngoo ngeno to ti ngeno oto ka denge. Ota dulu okukala ashike omutumba eli opo ndee oto denge ngoo fiyo to mana, oto denge ngoo fiyo to dipaa. Itadi pu, shaashi omunhu okwa nghonopalekwa oku na onyati idjuu. Ngeenge okwa djala onyati kutya oshinima shonhumba ite shi ningi, ite shi ningi. Nongeenge okwe ku tokola, tamu lu nande onaye, nande ou faduke po ndee to i ko kwene, ote ku feke. Omunhu a hakwa ngeenge owa i naye molwoodi, ou na okumona oixuna. Oku na oku ku lwifa ndee fiyo ta findana. Omunhu a hakwa ove venya hava alukile omalwoodi. Sha hala okutya omuntu ngele ota hakwa nasho osha kwatathana nuukwambepo shila nenge? Iinima yOshiwambo imwe iidjuu okufatululwa nee. Ito dulu naanaa u fatulule keshe shimwe shaashi eenghedi dodene hado naanaa dokufatululwa. Oto lombwelwa ashike kutya okwa hakwa. Ndee ito lombwelwa nee kutya okwa hakwa nashike. Vo vamwe ove na keshe ha hakifa. Ndee unene eshi sha fimana, iitya inya tai popiwa kwaau te i haka, oyo i na oshilonga yo. Shaashi keshe umwe eshi ta haka oku na eshi ha tumbula momutima waye.